Modi família, modi bu manu LP. Minis, N kre tra kel ténpu li na karu, so ta drive, so ta hustle, N sa ta ba trata un asuntu. Nton, N rizolve na faze un vídiu undi ki N sa ta ben da-l tema modi ki N faze nha CDL ku apénas un anu na Mérka. N tinha 20 anu kantu ki N kumesa, kantu ki N ta faze nha CDL. CDL siginifika lisénsa pizadu ki es ta fla-l na kamion. Ami LP, kantu ki N txigaba Mérka, N faze kel lisénsa un anu na Mérka. N ben Mérka ku 18 anu, otubru 20 di 2013, i dipôs lógu na 4 di dizénbru, dôs mês dipôs, N fai 19 anu. 19 anu N trabadja kes trabadju di fábrika, di kes kuzas la, i ki pamodi ka tinha dukumentu ka ta konsigiba atxa trabadju más en kondisons. Dipôs di kes trabadju di fábrika un anu, N kaza, N ten dukumentu, N faze nha CDL, ki é karta pizadu ki ta pode gia kualker tipu di veíkulu ki ten, pode gia otokaru, kamion, atreladu, combination vehicle, tudu kes la N faze-l. N tinha 20 anu di idadi kantu ki matrikula na skola pa N ba faze kel lisensa. Nton é kel-la ki N sta ben fala nhos, modi ki N konsigi faze-l, modi, pamodi ki da-m kel vontadi, kel gara di N fla poi na nha kabesa ma sa ta ba faze CDL sabendu ma N ka tinha ingles kes tenpu, ingles era fraku, N ta konta nha stória más pa frenti ta ser super interesanti. Ingles era mariadu propi, imajina un anu na Merka i mi kel un anu sen dukumentu N pasa-l pratikamenti dentu fabrika ta trabadja so ku spanhol i kriolu, pur isu tanbe ki N prende bon bon spanhol N ta fala bon spanhol, ma ingles era zeru kantu ki. N ba faze karta di kamion, N ta staba ku prufisoris bera di di kamion, es ta papiaba senas di di kamion na ingles, mi N ka ta intendeba nada. So mi kuzê ki N faze, N dikora, N dikora tudu kel kel senariu di pre-trip, di brake test, tudu kes kuza, kes pergunta, air brakes, general knowledge, air brake, N dikora-l moku na kabesa pa N pode ba faze kes izami tudu. Nton kuzê ki N ta faze sima gosi li N sta so na gia, N ta poba nha youtube, N ta poba nha tilifoni, N ta konekta ku youtube, N ta obiba txeu vídiu ta da na kabesa ti ki ta fika mo ki N sta dikora un múzika, N ta obiba vídiu tudu óra ki N sta ta gia sima gosi li. Nton kel-la N bai ti ki N dikora tudu kes kuzas i N ba fai nha testi N txiga. Parse-m primeru bês ki N bai General Knowledge N reprova, sigundu bês N pasa, kes otus bês na kes air brakes ku combination N txiga N pasa. Dja N bai mutu rápidu, so xa N bai pamodi ki N toma kel inisiativa la. So kantu ki N txiga di Kau Verdi, kantu ki dja N trabadja na fábrika sen dukumentu, kantu ki N pega nha dukumentu N ba trabadja na un garaji di paka karu, nu ta stasionaba karu. Tinha uns rapaz la, es tudu ba faze CDL di konduzi bus. Es ba fai CDL ma di konduzi bus, ka di konduzi troka, di konduzi bus. I N pidi-s pa es da-m kel informason modi ki es modi ki es ba faze kel CDL. Acho ki es odja modi ki mi era mininu ô pikinoti, 19 anu di idadi, N ka tinha kapasidadi di faze-l. Es fika ta trapadja-m ku kel kuza. Tanbe N tinha poku knowledge, pamodi se sima oji ki tudu dja N sabe ma tudu kuza é online, N ka ta nen perguntaba es. Ma mi era N koxi na inglês es ta fla greeny, txanbu, i nton bu ka ta sabe modi ki informason ta ser enkontradu faxi si N ka ta baba internet modi N ta bai oji. Nton N fika ta dipende di es. Dipôs kantu ki N oja ma es ka sa ta da-m kel sena ki es tinha na konputador ku ta studa ô ta toma kes testi, N ben rezolve na piskiza di mi pa mi. Piskiza di mi pa mi N atxa kel skóla ki é net, N atxa-l la online. N fla, bon, N ta ba kes skóla la. I N faze tudu kes kuza online, poi nha informason. Dipôs, es manda un ómi ben nha kaza. Ómi pâpia ku mi, fla-m, splika-m prugrama modi ki ta funsiona, ma N pode finansia, nton ma N pode paga di nha bolsu, ki éra 5000 dóla ki ta daba di nha bolsu. Si N krê finansiaba, ta saiba kuazi 9000 dóla. I N pâpia ku es, N da-s parse-m 2500 dóla. Dipôs, dipôs kes otu N da-s el poku-poku. N da-s el poku-poku, N faze nha, N ben faze nha karta CDL. Na altura ki N fazeba nha karta CDL, é mutu inpurtanti N fla kel-li, N ta trabadjaba di noti, ka ta da pa paraba pa paraba trabadju. Ta intende ma munti di nhos ta kre faze CDL, ma nhos ten munti diskulpa di bu ten ki ta trabadja pa paga konta, é un skola ku sa ta bai, un formason, bu ten ki ta foka. Ma mi N trabadjaba di noti, N binha skola di dia. N ta binha di Boston pa Pawtucket. Ten dia ki N ta trabadjaba, N ta saiba di trabadju, N ta binha retu skola, N ta tomaba nhas, N ta tomaba nhas nap na trabadju, N ta tomaba nhas nap na, nap é sonu, N ta tomaba nhas djonga, tra djonga ki ta fladu, tra djonga na porta skola, N ta fokaba pa N fazeba nha lisensa. I N tinha un vontadi grandi di, di sima N flaba na nhas inísiu vídiu, mi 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 merka ku vontadi di vense, mi merka ku vontadi di atxa oportunidadi pa N pega na el rixu. Nton foi kel-la ki kontise. N odja ma karton, karta di kamion, nha manu Neneu na Kau Verdi ta fla-m, Yo, bai bu faze karta kamion. I karta kamion é un kuza ki N ta konselha maioria pesoas ki ta ben di Kau Verdi a faze-l pamodi é un formason i ki ka txeu ténpu bu ta konsigi ganha un decent amount of money faxi. Bu ka meste ba txeu skóla. Munti di nos nu ka krê ba skóla pa 4 anu, nu ka krê ba xinta na kadera ba lé livru, nin ka krê. N sai ma munti rapás ki ta ben di Kau Verdi ka krê. Nton é bon bu ba karta kamion, é konselhável bu ba faze-l pamodi e pode toma-u másimu kuzê, 4 mês, 5 mês. Ami toma-m 6 mês. Ma sta txeu alunu kes bes ka tinha spasu pa pa ba fazeba izami, nton e toma-m 6 mes. I ma foi midjor kuza ki N faze na nha vida. Oji en dia N ten nha lisensa, N ten nha business, ami N sta desdi kes tenpu pa gosi 8 anu ta trabadja pa konta propriu, tudu na kamion, nha vida tudu N faze-l na kamion. N konsigi poi nha mudjer xintadu na kaza ta trabadja ku mi so na business di kamion, karega karu. Dja N fai tudu tipu di business di kamion, N ta intende di tudu sobri indústria di trucking, indústria di kamion. N ta ben pasa munti di kes knowledge li na Black and White YouTube, sénpri sima gosi di N sa ta gia, N ta pasa nhos munti di kes tipu knowledge li. Nhos ten algun pergunta nhos poi na komentáriu di baxu. Si nhos kre más vídiu di tipu pa motiva nhos sobri kamion, pa fala nhos di kamion, modi ki nhos ta fai nhos CDL, tudu kel-la, N ta, má nhos poi na komentáriu di YouTube. Pamodi mensaji alvês N ta, N ka ta, N ka ta responde alvês pamodi e ta bai pa kel otu ladu, e ka ta ben diretu mi, e ta bai pa kel otu ladu ki ta fika sukundidu, N ka ta odja-l. Gósi li N sta na kaminhu di ba Moro Veíku, N tene dukumentu di dôs kamion ki N kunpra, tudu 2019, dja N ka pui inxuransa, N sta ba Moro Veíku pa N ba pôs, N sta ba pôs na strada. Nton é kel-la ki N sta ta fla nhos família, si nhos krê más sobri. Troka más sobri pa nhos prende sobri kel industria li ta manda nhos tudu game li na Black and White YouTube channel ma tudu komentariu ten ki ta ser fetu di baxu tudu pergunta ten ki ser fetu di baxu prósimu vídiu ki N ta ben faze N ta lé kes pergunta konstrutivu N ta responde un pur un ok N ta lé kes pergunta ki foi fetu na komentariu di baxu N ta responde un pur un. Ki é nos objetivu más prinsipal, ki é inspira, motiva i ilumina, nunka nu ka ta fuji di kel kel nos objetivu la. Nton, nhos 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 subskreve na kanal. Ya, Zeni. Ya, N sta na kaminhu, N sta so na vlog li manenti ku nha kâmera li. So na fai nha vídiu li di lisensa di kamion, ó ki. Pesoas ki ta sigi Black and White pode fai ses lisensa tanbe. Ken ki kre sigi kaminhu di trucking industry pa sabe modi ki es ta fazel tanbe. N sa N sa propi na na ta grava gosi li. Alright, fika fixi la, txau. Ya, é kela familia. Nton é é si, N faze nha karta kamion, karta kamion N ta konselha tudu algen faze-l. É un bon, é un lisensa faxi, é un lisensa ki, é un formason ki ka sta ba toma-u 4 anu, 5 anu. I dipôs óki bu sta li na Mérka, izénplu, óki bu fladu abo kuzê ku ta faze? Abo bu krê ten, bu krê fla pesoa ami é un algen, ami é kel-li, ami é eletricista, ami é kanalizador, ami é kamioneru, ami é N ta trabadja na real estate. Nton bu krê ten un lisensa, un formason i atê ta djuda-u txeu na kunpra kaza. Pamodi N ka sê si nhos sabe ma tudu algen ki ten un lisensa, ô é game ki N sa ta spadja odja, tudu algen ki ten lisensa na algun ária el ta kualifika pa el kunpra kaza sen ten dôs anu na trabadju. Ok? Nhos pergunta algen di real estate más informadu di ki mi, má algen di real estate dja kustuma fla-m, si bu ten lisensa na algun ária, Bu tene kel down payment pa bu da pa bu kunpra kaza, bu ka meste ten 2 anu di trabadju, ok? I pur isu é bon bu ten un lisensa. Ami N ka ten nada fla di kamion, business di kamion. É un business ki troka-m nha vida dimás. É un lisensa ki N faze, bu pode kanba dentu di un indústria i undi ki bu pode kria grandi, bu sta intende? Kamion bu pode tene un driver, bu tene un kontratu, e kel kontratu ta iziji-u pa poi más driver, bu ta poi más driver, tudu ta trabadja ku bo i you know, si bu ta trabadja as a Uber driver bu ka ta pode poi más algen ta drive pa bo, é bo ki ten ki ta rala bo so. So, nton bu kre faze un kes tipu di formason la pa bo ki ten kel vizon di krese. Nton bu kre faze un di kes kes tipu di formason la ki ta djuda-u. É ka so ba trabadja pa algen, trabadja pa algen é kuza más fatela ki ten. Algen ta paga-u pa pa toma bu ténpu, ta paga-u alvês poku dinheru, prinsipalmenti si bu ka ten un formason, ta pagadu poku dinheru li na Mérka. Bu kre ba faze bu karta di kamion, bu sta faze bon skolha na bu vida. Faze-l, é rei di fixi. Bu meste un diploma, bu meste ten un sertifikadu, bu meste un lisensa dentu bu mon. Karta di kamion bu pode faze diversus tipu di trabadju, trabadju ka ta falta-u. Pergunta kualker algen ki ten lisensa di kamion kantu email ke ta resebe, xamada di muntis algen ta djobe trabadjador. Trabadju ka ta falta-u i bu salariu senpri ta ser di 1000 dola pa riba, 1000 dola pa riba, minimu 1000 dola, 1000 dola, 1000 dola pa riba. I oji en dia trabadjador troka drive sa ta pagadu pa sen salariu minimu sta ka sta menus ki 28. Maioria kanpani sa ta paga 28 pa riba. Nton é un kuza memu fixi. Bu divia pensaba na faze-l manu. É un bon sena ki nhos pode faze. Pode kunpra bu kabesa troka, bu ranja bu trela, bu faze dry van, bu pode faze car carrier, bu pode faze flatbed, bu pode faze reefer. Ten kel otu koboi ô modi ki es ta fla, ali un la sen sin propi pasa bera mi ki bu ta karega kes material mesmu pizadu di konstruson. Bu pode trabadja pa konstruson, bu karega materials di konstruson. Nhos ten ki ta ripara, tudu kuza ta transportadu na troka. Tudu armazen, tudu inpreza, tudu troka ki ta muvimenta Merka, tudu kuza ki ta txiga na bu kaza é na troka ki ta bai. Nton é pa odja, biznis di troka é un biznis ki é grandi. Dja N kustuma odja, dja N kustuma lé ma el é un di kel sugundu indústria más grandi ki dja faze más txeu milionáriu déntu di Mérka pamodi es ta fla primeru real estate dipôs é trucking industry. El é un indústria grandi. É ka fásil, el ten txeu lei, txeu regulation i ki nu pode ben pâpia más pa frenti ki N konxe, N sabe tudu pamodi mi dja N tive un company ki fitxadu, N tive ki ta kria más un. É un business ki bu ten ki ta ser legal mesmu. Kes troka di bo, bu ten ki ta tene-l na pontu. Bu ten ki tene tudu kuza na pontu, pamodi si ka sta na pontu, es ta fitxa-u el. Es ta konsidera-u ma bo é un risku, ma bu ka ta faze tudu kuza ku debe faze, ma bo é un risku pamodi monti algen dja móre di troka, monti troka ta mata algen. Bu sta ta gia un kuza super pizadu ki si panha asidenti pode leba vida di txeu pesoas. Pur isu el ten txeu regulation. Mas i ya, nu ta fala muntu sobri troka na kel YouTube channel li, o ki sa ta drive ta faze uns vlog du tipu ta fala nhos sobri troka familia. I atxa ki N faze un bon apanhadu sobri troka ali ta drive. Nton nu sta djuntu familia, nhos fika fixi. Nhos komenta dibaxu si nhos kre mas video, mas dika sobri troka. Ta manda ben. Ai.